Naimbag nga aldawyo gagayem ken kakabsat, ituloy mi iti kumablao kada kayo, kahit nang langruna kadagiti agtultuloy nga sumursurot iti panagadal tayo, iti oras ti panagadal. Namnamain mi nga iti tunggal kapadasan nga umay kada kayo, iti kastoy nga panagadal tayo. Ket iyallati yumet, iyawis yumet kadagiti gagayem tayo, nga tapno adado iti mabendisyonan. No nabendisyonan kami nga mangyad-adal iti sao na Apo Diyos, nabendisyonan kay met nga agdengeg, nasisiat siguro no ibagayo, dayjay tiyempo ken uray pa dayjay channel, daytoy nga rod ti stasyon tayo, Hope Channel, nga iso ti paginadalan tayo. Tapno dumadakkel iti pamati tayo ken ni Apo Diyos. Siyak ni Pastor Eli Rafanan, ket gundaway mi manen nga makiadda kada kayo kada ito nga oras iti panagadal. Ket kayat ko nga ni Pastor Leo ken ni Pastor Ray, ket isudamet iti kumablaaw kada kayo kakabsat. Pastor Leo. May samanan ana isang sangayan ngaldaw ken oras ti panagadal ayaten agagayem ken kakabsat ket maragsakan kami takadwada kay manen ket agtultuloy ko mga idalan na tayo ni Apo Dios babaen ti espiritu na iti panangammo tayo dagiti abanbanag iti panagnatayo iti na espirituan na panagbiag tayo. Wen kakabsat maragsakan tayo amin tada ito nga panagadal ket isu ti pakaydayawan ni Apo Dios agsipud ta saan lang nga mamuan tayo dagiti bambanag may papaniti panakasulisog panagibtor kan panakliklik kadagiti sulisog nga umapay kada tayo diket di i-aplikar tayo ti nakirsyon na panagbiag tapno makita tilawag kada tayo tilawag ti panagbiag ni Kristo Jesus. Iti panagpatpatuloy tayo nga rod kakabsat ket masapol nga irugi tayo, lukatan tayo ti panagadal tayo, babaen iti panangdawat tayo, ti kunana day ginaudi nga adal tayo ket dumawat kayo. Iti sirib, iti Dios ket si ayat nga mangted. Pastor Ray, dalan mo mga rod iti panagkararag. Dumog tayo kakabsat agkararag tayo. O bendito a Dios sa mamin nilangitan. Si raragsag kami nga umasidegken ka. Nga napnuan iti kinapudno ken kinapakumbaba. Ta silulukat dagiti puspuso ken panpanunot mi. Nga pagsaadan ti Espiritu Santo tapno si kasta si ragsak kami umawat kadagiti adal nga napapateg ti sao nga mangigan ken maadal mi ita akan ito. Dawaten mi kadi nga talna ken urno sa Apo iti mapadasan mi ken kinasirib ti langit. Isu iti umay nga kasapulan mi dagiti duwatan mi ken Kristo nga Jesus. Amen. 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 Hinamnamatay nga rod akas ti inkararag mo Pastor Ray nga iti sirib ket itid ni Apo Dios kada tayo. Kasamet kada kayo kakabsat namnamaen mi nga rod nga dayjay sirib nga isu itid na dawat ket adamet kada kayo. Itintay adalin itata ket dayjay may katlo nga leksyon iti leksyon tay kada ito nga quarter. Panagibtor no masulisog tayo. Ket tapno nalalakaw no maawatan tayo nga nananay dayto nga leksyon tayo kabsat. Kayat tayo nga subyen dagiti leksyon nga inted ni Santiago kadagiti imunan nga duwa nga leksyon tayo. Umano na adal tayo nga rod nga ni Santiago ket kabsat ni Apo Jesus. Ket naadal tayo nga iti panagdakkel iti pamati tayo. Masapul nga nairamot kini Apo Dios. Taday nga pamati numumpay umay dagiti panakapadas. Nasiyat dayjay inbagan ni Santiago Pastor Leo nga sikat ng ilawlawag. Agrago kayo. Dayjay adda kuma dayjay panag adda dayjay kuma kababalin tayo, adda dayjay attitude tayo kakabsat. Nga numay dagiti panakasubok iti panagbiag aya. Adda dayjay saan nga agpabasol no dikit di adda dayjay rag-o wenno ragsak. Taapay iti maysa nga pamati mabalin na kitaen babaen iti pamati na dayjay bunga iti panakapadas na. Ket naadal tayo nga itinsuron ni Santiago
datayo ket bigbigan ni Apo Dios ang napatag tayo. Ket dayjay kunana ni Apo Jesus idi agsanto kayo akas iti Ama ket santo. Dayjay panagbiag nananay. Dayjay kunatayo kabsat, it's not a dayjay sa ugamin nga perfect, saan nga dayjay awan ti pagkurkurangan na. No diket di dayjay definition iti nananay nga panagbiag nga na adult tayo din na pangalawas. Dayjay Panag-mature. dumadakkel, mature. Ket ingana nga dayjay panagrangay na babaen iti maturity. Maitudmet ken kuanan dayjay panagbiag nga agbunga. Ang bunga. Ket dayjay tinaadal tayo nga isungan no kunana ket dayjay pamati into no mapadas mangitid iti panagi tured. Red. Ket dayjay panagi tured nga isunto man padpadasan di pamati mapadas adati panagi tured nan agtultuloy nga mapadas adanton nga mangitid kada tayo dayjay kunatayo nga dayjay perfection kinananay bunga tayo ton. Tapno maadaan tayo daytoy iti inbalakad ni San Pablo jay nga uding eleksyon tayo. Iti kasayaatan nga aramiden tayo into no umayen dayjay pan nakasuot. Agkararag tayo. Dawaten tayo nga ikanatay ni Apo Dios iti sirib. Dayjay sirib nga ammo iti aramiden tayo di tiyempo nga masulisog tayo. Tapno dayjay sirib nga itid ni Apo Dios kada tayo ket may cut dayjay diyan bagang pastor dayjay panagduwa-duwa ken dayjay dubli iti panunot na double mindedness ket inton no marami dayjay adanton dayjay kunatayo nga panakabalbaliw ta laglagipon tayo gagayem ken kakabsat iti sinuratan ni Santiago ket dagiti membro ti iglesia nga warwaras. Okay. Ket in lawlawag da nga ni Santiago nga kadigito nga naiwaras akamkamang ti iglesia. Akas iti kamkamang ti iglesia met lang itata. Adda digitay nabanang. Adamit digitay napanglaw. Ket iti inadal tayo nga insoro ni Santiago ket dayjay napanglaw ket adala tamit dayjay panunot nga padpada ta. Apo na ba nang? No, sika ke sabong, sabong. No, malaylay ka, malaylaya amay. Ket, dayjay mo na ba nang, iti palagip ni Apo Diyos ko na, inikang ka, kit adda iti responsibilidad mo, dakkel, tulungan ta kabsat mo. Malagip ko dayjay, may isa nga na ba nang, nga napan ka na Apo Jesus, hindi salutsudin na sino kabsat ko ya. Hindi sumbat ni Apo Jesus. Kasapulan titulong. Hindi kasapulan titulong. Kaya inistoryan na dayjay the Good Samaritan. Dayjay gayam may isang anak ni Apo Diyos. Intun no addan ken kuana dayjay pamati anapadas. Intun no dayjay sirib nga dinawat na ket addan. Amuna ti aramiden na tauray no sino dayjay agkasapulan. Paina. Itid na. So nga nagsayat kakabsat daytoy adalan tayo tatangalawas. Ta iti taray na daytoy ket no kasano dayjay panakapadas tayo iti pamati. Iti baga naman nandito ket panagibtor iti anya. Panakasulisog. Basa man Pastor Leo dayjay paset amayulo tayo. Iti paset amayulo ayeten agagayam ken kakabsat masarakan iti Santiago kapitulo 1 bersikulo 12 kasto iti kunana. Nagasat ti tao a makaitured iti panakasulisog tenton masuuten awaten nanto ti balangat ti biag ngayon kariti apo kadagiti agayat ken kuana. Masapul nga ikabil tayo dayjay definition iti terms. Okay. Iti basol, iso ti panagsalungasing tilintag. Kiti bagbaga na dita Pastor Leo, adda dayjay balangat ti biag. Ngem iti supapak iti basol, anya? Patay. Iso ni patay.
ibagbaga na nga rod itileksyon tayo, ilawlawag na tileksyon tayo, nga nagasat dayjay agibtor, wenno maibturan na itipan na ka, sulisog. Anya ti definition na iti temptation nga panakaamo tayo, Pastor Ray? Ti sulisog, akas panakamuk kakabsat, ket is a negative term. Sana mabalin nga i-apply nga ni Apo Dios ket kasta kas kunana ditoy Biblia. Ta kunana ditoy ket masulisugak iti biyang ti Dios. Saan ang mabalin a sulusugen kadagiti banbanag adakes. Ta dayjay sulisog ket maysa a pananggargari ti maysa nga tao. Nga gagsiputan negative term kunak iturong na ka wenno trap. Dayjay palabugan na ka, alaan na ka itinasayat abanag, tapno ti kasta ket sumurot ka, kung kuana wenno mapang ka kadayjay kayat na nga panang iturungking ka. Ket saan na ka nga masulisog iti maysa nga tao, wenno maysa nga banag, maysa nga tao, no saan na ka nga muno na, ulbuden. Alilawin na ka. Manipod ka dayjay kinapudno, laukan na ti sana pudno, alilawin na ka, ibaganan ti sana pudno, ket tunukan na mati ka, kadayjay abanag. Isu nga, kunana di napin nga leksyon tayo, di napin nga lawas, dawatan tayo ti kinasirib nga agapu kini Apo Dios. Tapno ti kasta, dayto nga umay nga sulisog, ket ammo tayo dayjay turungan tayo, ammo tayo dayjay sisyon tayo, ken pilyen tayo. Nga saan nga agbasol. Tasing kadwan na, ti dayto sao nga sulisog, ket iturong na ka ti panagbasol. Iturong na ka iti iyadayo, iti Dios. Iturong na ka dayjay pananglaglagan mo kadayjay relasyon mo kini Apo Dios. Iti kayat tay nga rod nga ibaga kaday taturong iti puntom pasurian niya. Adto iti maysa nga banag, dayjay ko nang deception gamin ja malilaw. No amuna dayjay pudno saan nga malilaw. Wag. Kasalala ko adu ti mapaspasamak nga kapkapadasan. No may sangal daw kumakit. Agapon ni Pastor Leo ijay opisina, nagpa-Manila, naglugan iti apang pan na kumabisitaan ni Alan ijay silang, dinagsardeng ijay Cubao. Idi nakita di kita tao, ni nalakan sa nga anlilawon, nada, dito nga tao. Ke adan to miti agkingkin namat kampay idi. Kay bagada nga dan napidot da, kay pakita da ke may nga jewelry box. Ket iti balor na ke kabil mo nga 75,000. Ay ke bagada ilako da tinalalakam di balor na. Kunan to man ni Pastor Leo ka, ay awan ti kwartak ka dayta, nakita da dayjay cellphone na. Ngina mga ruti pa nag-cellphone na dayto kadwata niya. Isuka dalangan. Oy, kag sinukatan mo na. Kag mapanunot na dayto nga kwa, adat sa bali gami nga kapadasan nang o istoryaan ka nga dayjay pa nakaalilaw. Tata. Agkwinta. Kuna ay wala niya. No, isukat ko dito cellphone ko, ket ti balor na dito ta, adamot ti makatawanan, abababan, dadakkel pa lang ti maganan siya. Na malilawan niya. Ay kainto no na lilaw, kay nagsinukat dan, gagayem kin kakabsat, apanton ija tambunting, apan ila ko dito naala na nga na digital alahas, ay ka, anyan turi na nga, no, Pekigayam. Nagpekigayam. Dahil ko na dati kakapsat tayo nga Tagalog, natanso ko na da. Naalilaw. Itigayam, sulisog, iso di alilaw. Iso nga rod nga dahil insardeng tayo, dyan naglipasan iti adal tayo dinapan nga lawas, dahil idadawat iti sirib. No, kitak datoy panangipalawag ni Pastor Orbi. Tilaeng masulisog nga rod, dayjay, adajay na puno, dayjay kini Apo Isos. Dayjay tao nga agturong, ijay dalan akayat ni Apo Isos, inton umay ti sulisog, ti panggap jay sulisog,
no, di English ko i-redirect na ka. Isyasi na ka. Isiyasi na ka, ijidalan mo. Mhm. Nga kasla di dalan nga pangisiyasyan na, kasla na pinpintas ng iji turungam, kasla kasay. Kat intun no, agdudwa kanton, ijay sa unya po Diyos, tamas patsim to da di nasaysiyat, nga ti panagkunam, kapo di sulisog, mapukaw ka to, iso nga, da di bagbagatay man tatayan, kasapulan nga talaga ti sirib, tapno mapaglasin mo, dagito yadwa. Okay. Nalalakatay nga roden nga mga lakakapsat iti definition na daytoy temptation itata. Iti sinuratan ni Santiago dagiti iglesia wenno dagiti Kristiyano nga Nawara. nawaras dati duma-duma. Ket dagitoy binalakadan nan nga agbiag ko madayja pamati da. Manipod iti pamati panagiptor. Apay ngayon sa rununa, dahil agragsak kayo into no masulisog kayo. Tapay, amuna ni Santiago anya, nga dahil puntos din bagang Pastor Leo, nga dahil kayat laeng nga dakamaten, kayat laeng nga sulisugan ni Satanas, dahil adakin na po Jesus. Ta iti adalang nga rut kabsat niya, iti duwang nga biyang. Ken ni Apo Diyos, ken iti kabusor. Ket iti ni Satanas nga isu ti ama iti basol, adakin ko na deji supapak iti basol nga isu di patay. Ngam digjay nga nagpamati, nagdesisyon a sumurot ken ni Apo Esos, addan kanya addan deji pamati ket agrugrugidan nga magna iti dalan nga mapan iti biag nga gnanayon. Isu nga no kitaan tayo, kunanan ni San Pedro, daytoy akabusor, agsipod ta gagayem kan kapsat, amunan nga iti panawin na ababa, al-aliswan na iti mangsulisog kadag iti anak ni Apo Diyos. Akas iti may sangalyon, mabisin, ngumer-nger, tapno, bareng laeng nga digito anak ni Apo Diyos, maikadwa na pay, maisyasin na pay, kunayo tatay, mayadayo na pay, kada iti panpanagnadan, iti dalan, iti pan nakarelasyon da kan Apo Diyos. Dati duwang patriarka nga mabalin tayo nga ehemplo dito yung kakabsat. May papan ka dito yung sulisog. Umuna, ni David. When? Idi, amo tayo yung istorya ni David, na sulisog ka ni Batsiba. Kat dahil proseso nga panangkit kita na ni David kada agdigdigos nasulisog sa jay. Gaputa agtarigagay. Nagargari isuna kada jay nakita na. Ket rimuar king kuana da jay kinalasag na. Nalipatan na da jay kinaimbag ni Apo Dios ti panagbiag na. Nalipatan na da jay estado na. Nalipatan na amin ta da jay nagturong king kuana da jay bukod na nga panang satisfy da jay riknana. Isu nga nya tinaramid na nagplano. So da jay pan nakasulisog na dahil proseso, dahil pan nakakita na, timaod king kuana dahil linalasag. Nga bunga ti may nga basol dahil. Kat naaramid na nga rod ta, pinili na. Nalipatan na, dahil kinimbag ni Apo Diyos king kuana. Iso nga, naaramid na dahil ta. Ijay mo't bangir ni Joseph Mait. Anya ti kunan ni Joseph, idi masulisog iso na, gargaryen. Tadajay dato'y sulisog kat proseso. Nga ay-aywon na. Sige na, ay-aywon na, aging gana nga, umamin, wano aging gana nga sumurot ka dahil tarigagay dahil ito nga babae, nga asawa ni Potipar. Kat, anya ti kababalin ni Jose. Anyat ko na. Kasanok nga maramid daytoy. Yes, kasanong aramid daytoy nga kinadakas ti sangwanan ni Apo Dios. Intalag na ni Potipar amin nga adda. Ito nagpagtaingan na malaksid king ka. Ket dayjay balikas ni Jose ken ni asawa ni Potipar nga saan ko nga kabalan nga ramidan nito ni Jose
malagip na ken adalat ta ken kuana ije panunot na dahi pamati na dahi kinaimbag ni Apo Dios ken kuana. So ada talo nga laglagi pun tayo dito kakabsat into dagiti umay dagiti sulisog ti panagbiag tayo. Into umay dagiti panakargari ti panagbiag tayo. Into umay dagiti iparang ti kabusor nga mga iayo kada tayo nga sumurot tayo kadagito nga pagayatan ti kabusor. Umuna laglagi pun tayo ti panagayat ni Apo Dios. Laglagi pun tayo dayjay relasyon tayo kang kuana. Ta ti agasawa kuno tayo man lang ren. No ay ayatag ipatag ko dayjay relasyon mi ken ni misis ko. Dayjay nasamit apan nagkadkadwa mi. Ni kaano man awan ti mangiya dayo kanyak. Numampay adamang sulisog kanya. Numampay adamang sulisog kanyak. Napatpatag nga amang dayjay panang sustenir ko ti relasyon mi nga agasawa. Kasi daytay ag sina kami, madadal ti pamilya, madadal ti pamati. Saan nakabailan ni Jose, nga isukat, dagijay babasita bambanag. Ngim ka dayjay pamati na kini Apo Diyos. Tapay, malagip na ti kinaimbag ni Apo Diyos. Nung mampay mamagpakawan ni Apo Diyos, saan na kayat nga marakrak dayjay relasyon na. May kadwa, amuna ni Jose, nga no aramidin na dayjay nga banag, ken agild, wano isibana, wano aramidin na dayjay nga sulisog, amuna ni Jose nga adadakkel nga supapak kada jaramiden na. Dayjay judgment ni Apo Dios nga umay ken kuana. Isu nga into numay dagiti panulisog ti panagbiag tayo. Kunana ni Santiago naghasat tayo. Intun masuot tayo wenno masulisog tayo. Ken nagbaligi tayo tapay ti prinsipyo nga pampanunutan tayo kabsat. Dayjay kinaimbag ni Apo Dios, dayjay panagayat na, dayjay relasyon san kayo kayat na marakrak, ken dayjay umay nga supapak kada aramiden tayo no maiyield tayo iti sulisog. Dangarod iti kayat mo nga iturong pastor. Akas iti addad to election tayo. Sin is a choice. Yeah, mawan. Pastor. Masulisog ka man, ngem no hamo nga pilyen itag basol, hanggang basol. Iti kwentay nga rin kakabsatan niya, establish tayo ito yung kinapudno, iti pan nakasulisog, kat saan a basol. Temptation per se is not sin. Akas iti kunano iti may isang nga masirib, saan mo nga maiparit dagiti tumatayab, nga agtayab da iti nga tuwin iti ulom. Nga maagan iti tao, nga palubusan na nga aggaramid na ti umok, agbatay na ta. iti ulom. Again, sin is a choice. Dahil yung mong example, they made choices. Yeah, ni Joseph, he made a choice, nga agbalin ang matalag kani Apo Diyos, yung relasyon na. Hana kayat nga iji aramidin na, mangburak kadayjay relasyon na. Ngem ni David, he made also a choice. Nalipatan na. Yung gagayim kan kabsat, kastoy ta inyo example lagarod ni Pastor Ray, ni Ari David. No nagbasol tayo, laglagi pa tayo, adda iti Diyos nga naayat. Adda kumaday jay ugali tayo, nga into no agbasol tayo, agkararag tayo akas day kararag ni David kunana. Parswaem kanya. Create in me a clean heart, O Lord. Tapay, daytoy gayam basol, ket isu day ko ng pastor day pananggargari, day last. Gartem. At dayjay, laglagi pa nyo kapsat manipod idi nagbasol iti tao, at dayjay ko na tayo nga day propensity to sin. No, alaik ko ma daytoy marker kakabsat. Idi hanga nagbasol iti tao, nalintag. Iti panagtader na. Ngem idin nga nagbasol ti tao, sikig, nag-incline, nga mapan agtinag iti basol. Ket no kankanayon nga dayjay agpasulisog. Kankanayon nga into no masulisog ket
pilyin na nga Yield. nga dayjay man pilyin na nga suruten di pa nakasulisog na bumaba nga bumaba. Ket inton no bumaba narigrigat nga rudmanen nga pata deren nga ngumato. Isu nga kitain tayo adda kanya to dayjay awan dayjay Jakamo no sino dayjay Filipino singer nga dayjay rason na ket sapagkat ako ay tao lamang. Dayjay ko na ket no malagip. Oy, Ang tao ay marupok. Kunan. no malagip ko dayjay ko ka nga panagkumpisar ka. Bakit saya ka? Kuna na ka padre ako po'y mangkumpisal. Una na. Ako'y makasalanan ko na iti ibaganan amin ton nga no nagbasol iti ibaganan sapagkat ako ay tao lamang. Hanang nga makita nga dayjay ayan iti bilag ayan iti pigsa tapno daytoy a tao nga apan iti aguyos iti panagbasol ket mabalin manen nga aturen ni Apo Dios Apo migsa. Isu nga iti bagbaga na dito ket dayjay agrag-o tayo no masulisog tayo. Ngem awan ko may iti panagrag-o tayo into no masulisog tayo ket agbasol tayo. Oo. Okay? Daman pa may isa dito, Pastor. Wen. Nga makita. Kuna na dito ket 13, Kapitulo 1, versikulo 13, aging gana 15. 15. Saan kumaasauan ti siya sinuman a tao na masulisog? Masulisogak iti biyang ti Diyos. Ta ti Diyos saan amabalin asulisogen dagiti banbanag adakes. Ket iso awam mati sulisogen na. No di ket tunggal may sa masulisog no gargaryen na ken sulbogen na ti derep na metlaeng. No kit kita et dito dayjay inaramat tatay ni Pastor Ray agapo ijerwar. Ngem daytoy aggapo ije uneg. Dahil pa nakasulisog tayo. Ket sipsiputak tatay di ilustrasyon mo, Pastor, iti may sa amamati kini Apo Dios, nga dati ama nagbasol, nga ti inclination na kat agbasol, inton nga awatan na ni Apo Dios, habag ka nga napukaw nga, kasi nga dagos jerik na. No siya kumakit, managinumak ti arak, inton inawat ko ni Apo Isus, at dalata di jerik nak nga kayat nati uminom ti arak. Ket ure no awan ti makitak nga arak, no iji panunot ko ket panpanunutek latta ti arak, nga makaramraman latta di dilak ti arak, masulisog akon dito, no, uminumak uno saan. So, dayjay panakagargarik, ag tao den ijay uneg ko. Iso nga aglaban dayjay baro abiyag nga inawat ko, ken dayjay daan nga kinataok, aglablaban da dijay. Dito'y iti makitak no dado mga adda di pan nakasulisog agsipud ta day dati nga riknak idi awanak pay kang Kristo ken uri da daking Kristo adda pa lang dayjay nga dati nga riknak. Ngem no dayjay dati nga riknak nga kayat ko ti uminom ti arak ket saan ko nga aramiden mapakapsutan dayjay daan nga kinataok ket pumigsa di baro nga kinataok kastamot mapaglabanak malusotak dayjay nga sulisog ngem no pagbigyak man ure may salangatilmon no kunak na baka manayin nagsubliak man di datin Pumigpig sa iso nga duwa ti paggapuan ti sulisog ngaro pastor aggapo itirwar ken aggapo di dati ngarik na wano kababalin tayo edi ama nagbasol tayo pala Gastoy gamin na niya no tapno makita tayo kunana iti pagleksyonan tayo iti aldaw nga Domingo dayjay the root of temptation iti kunana ka the battle against sin begins in the mind. Isu dayjay bagam tatay Pastor Ray nga choice. Okay? Ito tati usarin ti kabusor daytoy adda nga kada tayo. So kuna tayo nga dayjay perception. Itirwar gamin adda di kita stimuli. Sakbay nga agaksyon tayo sumbrek dayjay nga stimuli kada tayo babaen iti senses tayo. Mabalin nga iti mata kaslaken ni Ari David ko na iti mata. Mabalin nga iti panagangot. Mabalin nga iti panagraman. Mabalin nga panagdengeg. Mabalin nga iti panagrik na laeg. Kadaytoy isu nga iti ayan iti sentro na no alaen tayo iti daytoy panangi kuana ti panangiturong ti aksyon.
I had been teaching psychology for many years, many semesters. Sakbay nga kasparigan ko dito kasi sisinding ako nga kandila. Into no yasidig ko tiramay ko. No nasaktan dito, automatic ibaga na dito. Yeah, Iti utek, automatic met nga mangibagay, iti command nga i-withdraw. Dahil iti, wana. So, since it is in the mind, iti ayantay ko mga panangisuko ket ni Apo Diyos, dahil tarigagay tayo, dahil direp tayo, dahil mind tayo. Dahil ko ng bastor kami ket kasalala nga, hanga aramid ti anak ni Apo Diyos, di panaginom kay. On. Ngamno dahil urita raon laang. Kas pangarigan ko nayanakak iti pamilya nga nalaing agtaraon iti lasag, flesh food. Nagbalin nga part of my system iti panagsida iti karne. Ingga nga umay da conviction nga makitak da ito'y bagik nga isu ti templo ni Apo Diyos. It's a struggle. On. Christian life data, it's a struggle. Hamulat ng ibagan nga. Diyak nga mga iti karnitat na, it's not a struggle. Kat itikuan ko nam ko, into no struggle ka man, dumawat ka man ka na Apo Diyos iti sirip, Apo ko nam. Tulungan na. Kat di pa ng tulong ni Apo Diyos, balbaliwan na dito'y the center of the battle. Oh. Nga uri to pa yun dahil panagkita, uri to pa dahil panagangot lang ngayon, balbaliwan na dahil panagraman because these senses are interconnected nga mapan iti utak. And I would like to praise the Lord. Hanggang kabailan, I have the propensity nga mangan. Na yan nakakaroon, di makila nga ron nga carnivorous. Nga may din nagdesisyon na kapo ko na. Diyak kabailan, tulungan na. Bagat kanyang Pastor Ray, dahil lang panagangot ko lang iti maluluto nga lasag. Madin. Gamide. Ay, idi ako no... Saya open. Agpulpog pala ni Pastor Leo tikal ding agkaroba may kang kunong nalalaga mapan. Kasi diya iturturong dito leksyon tayo. Nya kitaan tayo nga dahil ayan iti kayat tayo kumang isuko dito isip. Because we cannot control our mind, iti lugar, iti temptation, isuko maisuko tayo, Apo ko na. Isu nga idi inrugim lang ngayon ni Ari David, idin nga insukunan, nabalbaliwan. You cannot be changed until nga pilyam nga isukom. Alakit umunag tayo kada ito leksyon tayo, ayawon tayo mo ilat ta lugar na ti temptationan. Kasano iti kahit kong damagan, Pastor Ray, kan Pastor Leo anya iti kayat nang iturong iti leksyon tayo, kada ito'y panakatimtar tayo, ito'y Martes, Pastor Ray, dete ko na nga dayjay dumawat tayo kani Apo Diyos. Basa man iti 16 kan 17 iti Kapitulo 1 iti Santiago. Saan kaya palilaw ay ayetek akakabsat ko. Isu amin na sagot anasayaat ken isu amin na sagot anananay aggapuda iti ngato. Bumabang aggapu iti ama dagiti lawag. Aken kuana awan ten nyaman a panagbalbaliw. Wenno aniniwan ti panagbaliw ti turungen. Kunan itoy. Isilpo na dayjay inbasa itatay ni Pastor Leo. Ngamuno na nga pasit iti versikulo 1 nga. Hantay nga kunain nga iti Diyos ket sulisugin na ti tao. Anyala ang itibanag nagapu na po Diyos ko na ti 17 kan 16. 16 diyan imbag. Nga rod no adda iti panakasulisog tayo, mga ramid tayo nga sigod iti konklusyon, nga nagapu na po Diyos dayto. Nagapu iti kabusor dayto. Ket agsipod ta nagapu iti kabusor, daytoy abanag masapul nga adda iti tulong iti Diyos kanya.
Data tikat nang iturong dito, Pastor. Pastor Ray. Kat, Pastor Leo, kin Pastor Ray, ibagan ni Santiago, apay nga inkonektar na, iti panagsao, kanda ya tentasyon. Iti versikulo 19 kan 20. Kuna na dikat, amuyo daytoy ay ayatek akakabsat. Ngam tunggal tao na siglat kumaadumngeg na banayat iti panagsao narigat nga agungat tati pungtot ti tao saan na atong palen ti kinalinteg ti Dios. Daytoy sao nga ibagbagan na apostol ni Santiago de isu dayjay panagpungtot tayo. Panagunget tayo. Isu nga tibalakad na ditoy nabanayat tayo ko mga agsao. Nabanayat tayo ko mga wano naulimak tayo kuma hantay unay ko mga nalaka nga agunget. Ta daytoy gamin sao isu nga makabasol tayo na duma ta uri kitaan tayo daytoy kapadasan ni Apo Isus. Idi asalay sayo na dahil panagbugot imasakbay ang mga napanin nga dagos iya kababalin. Kat daytoy iti may sa kababalin, inton anay sawang tayo dyan sa utay kakabsat, duwa lang titurungan na data. Either dangran na, dayjay may padang nga tao, wano agasan na, dyan padang nga tao. Kat no dito'y ibagbagan tayo nga makapungtot tayo, kadwa na nakapungtot tayo, awan di panunot tayo, ti mangagas, mangdangran data. Kat no naaramin mo data na sa umon, narigatan abawyan data. Iso nga, aganad tayo. Kat daytoy apa naggungat tayo, dati apa nang dangran tayo, may kaniwasan, iti plano ni Apo Dios, iti panangayab na kada tayo. Nga kas anak na. Iti kuan nga ro daytoy, iti balakad na, adda iti tiyempo ti panagsao, adda ti tiyempo panagulimag. When? Kaya tiriga na kino, iti bagam nga di kagsao na, kumusta ka nga pastoren, di kung kunamlatan. Ang nga mabalin mabalin mo nga intuno agsao ka, DJ nga saom, kat isu iti mangitag-ay, isu iti mamagbaga. No dito maure no daytoy sao ni Apo Dios, kuna na magkat it is a two-edged sword. Yeah. No iti purpose na kuna na ni San Pablo iti libro na iti Timoteo kuna na iti sao no ti surat ket adda ti purpose na mamagbaga, mangbabalaw, mangtubngar. Tapay adda manen ti panggap na. Tapno iti maysa nga anak ni Apo Dios ket agbalin nga nananay. Ngem no kitain tayo daytoy koneksyon gaminan daytoy puso nga kontrolado ni Apo Dios. Tainsuko tayo nga rod. Kada iti muno nga pasit ti leksyon tayo. No apay nga in saruno ni Santiago daytoy babaen iti sao. Ada iti malagip ko Pastor Ray. Everything that proceedeth from the mouth, the heart speaketh. Maamuan tayo, no anya iti nagyan iti puso, babaen iti panagsao. Kuna mo, dito yung pastor, sumapitawak. Kuna na kit, J19 ng basa ni pastor kit, narigat nga agungit. Ano mo't iba nga Hang kagungit. Kagungit. Wain. So, ti agungit ka di basol? Saan? Haan garod. Tani Apo Isus ket nagungat-mat ngam diti 20, dati agpungtot ti bagbaga na toy. Tada jay naibasa day bagat tatay ni pastor, iti Timoteo. Iti sao ni Apo Dios ket mangtumngar, mangbabalaw. Kaya nang saud agungat. Ngam nagpungtot ka ngamin, awan ijay panunot mga tumngaran no babalawan tapno may turong tinasayaat. Nagpungtot ka, tada ipanunot mo, agibalis ka o idadanas mo dayay. Pada mga tao. Kasla, haanan nga di pagsayaatan natin panpanunutan, no di kat dayjay pakay talmaganan, agsipod tagdan ti pungtot mo kinkwana. Kaya sukayat ng nga sawan, no agunget ka nga pakasursuruan dayjay may nga tao.
ibagam nga saan mo magustuhan dayjay naramid na. Nga saan nga isunang mismo nga personal na tao. Agpungtot da yan. Oo. Ano, agpungtot ka kinkuha na, agbalinton nga di panibag kinkuha, di personal nang kay. Personal, ti atake ramton, da personality di tao, kas pangarigan ko ma. No nakabasol ak ko ma. Imbis nga kabuson mo, da panagtakaw ko, itong baga, kas takaw mga dati, hindi pa ilaan. Data ti ugali mo, hanlang agtakaw, kastoy, adunton. Haan mong ibagbagan, da basol ko, hanggang makaungot inarami ko din. Siya nga mismo, tika pungpungtot mo, agsipod, tadayjay, kababalin nga da kanya. Palpalagip mo ba tinaglabasan? Hindi ti mangyari gamin di jay. Handan tun nga ipalagip itinaglabas tayo. No makita da nga babaen ti parabor na Apo Diyos ket nabalbaliwan. Ngem no isublite da jay sulisog. Ito ko mga nasulisog ka idi. Da jay ilustrasyon mo pastor ngem jam mo patyen niya. Mamartek ka kumakunam. Tatan ka insardeng mo. Tata kasi lusigon da ka man kauminong ka manin. Ije manin ang kan DJ kasalala nga DJ uyawin da ka kada DJ nga panangaramid mo. Haanda ka nga uyawin ije pan nakasulisog mo no di ka uyawin da ka kada DJ panang aramid mo kada DJ sulisog. Nagsikog DJ nagsubli ka manin. Isu nga no daduma DJ panang ipalagip da kada tayo adda ti rason da tapay handa nga makita. Handa nga makita dayjay ko na tayo nga iba irugitay nga Kasi rudo. daluyon man dayjay ang di mo kuno sa dinuti ti papanan na. Malagip yun dayjay inrugitay tayo kay dayjay ko na tayo nga walk the talk. Huwag dito. Aramid ti pakakitaan. Kauray no ibagam nga kastoy ti pamatik. Ngem no handa nga makita dayjay nga pamatik iji aramid. Subliendan to dayjay naglabas. Subliendan to dayjay naglabas. Adu digiti kapkapadasan tayo ta nagadadal tayo nga ro ti Biblia. Aday ti maysa nga membro itata. Nagapu di Isabela ngem adadan idtoy paniki. Madamay iti week of prayer ijay eskwelaan ijay Isabela ijay Northeast Luzon Academy Janela. Indawat digit anak ganji asawa ng apang kubisitaan daytoy nga ama. Dapang ko binisita, pudno da dyan bagada kanya. Nga dahito yung ama, at da bisyo na, nga nalaing uminom, nagbartek pastor. Kaya imay-may, dahito pa naging nadal. Iti rabiin, iti biyernes, vesper, ijay skwilan iti, at da dahito Santa Cena, ijay Lord Supper. Nagtulag kami, nga da kami iti agbinugo, agpartner. Nang rugin day service, awan pa lang. Idi sumangpet day ito nga gayem, kunanan ni bakit na isang seniors na kanyak, haanan pastor. Hapingat ako na. Naamuak, nga idi naamuan digit gagayem na, nga isunan kat nag-decide nga nag-agbautisar, iti bigat iti biyernes, binisita day balay day ito nga kabsat, nang itugot dan day paborito ng arak. Nabartag, nga manipod iti pastor, babanti parabor ni Apo Diyos kakabsat. Sinumblihan na rin. Haanayin. Kat numalagip na digidya nga kapadasan na, dakil launay iti panagyaman na kin Apo Diyos. Kat itatan, nga agbibiyag da ijay, mismo ijay panikay, ijay San Isidro panikita yung datatan. Dahito yung nga kabsat, handan nga mabalin nga ibaga nga, bartak, tapay, insardeng na, dayjay sigod, panagbiag na. Isu nga no dayjay kasalala dayjay ko natay nga rod nga ti aramid ti pakakitaan. Apay nga isubli-subli da nga pabasulon da tayo ka dayjay sigod nga naramid tayo. Saan ka di nga mabalin nga makita da pay nga da ka datay dayjay. Itata. Iti kitain tayo daytoy basaon Pastor Leo ti verse 21. Gapuna pagpanawan nyo ti amin a kinarugit, ken aglablabes a kinadakes, awatin nyo sa ima ti sao ana imula, isu aman nakabalin amang isalakan kadagiti kararwayo. No, kitaan tayo dito at teksto ay iten agagayam ken kakabsat, pastor, kasi yun ibagam tatay,
dahito asao nga ibagbaga na dito, isu dagiti sao no sursuro, nga nang bukel iti pamati tayo, amang iturong ti mangisalakan tayo, nga naggapukin ni Apo Isus. Wen. Nga kuha na dahito, awaten tayo asi ima. Ta dahito asaw, isut man nakabalin amang isalakan, kadagiti kararwa tayo, uno isut ti man nakabalin, amang balbaliw kada tayo, manipod iti kinamanagbasol, ipan na tayo iti panakay sa Isu nga ito, alaam dayto, dayjay ko na nga awaten nyo asi emma iti sao. No iti panangiturong ni Santiago iti kapadasan tayo na Christian one, Pastor Ray, Pastor Leo. Ket kaslala dya ko namta, we are just sojourner, magmagna tayo. Pagpag na. Ket magmagna tayo iti dalan nga namulaan ni Satanas iti basol. Agyaman tayo ta iti sinauna ni Santiago ket awaten tayo dayjay sao. Malagip ko dayjay kunana ni Ari David kunana kiti saom isu iti anya. Silaw. Ket into no magna nga adday iti silaw na ure no dayjay dalan na napeggad. Nasipnget dayjay dalan ingam intun no igigaman na dayjay silaw. Masilawan na dayjay dalan na. Nataltalged iti pannagnana tapay. Adakin ko na dayjay silaw. So nga usto dayjay ko ng Pastor Leo nga dayjay sao isu dayjay nang bukil iti pamati tayo. Kinapudno. O hindi dayjay kinapudno. Tayo iti kunanan ni Apo Esos iti sao ngayon sao kada kayo ket isuda iti anya. Pudno. Ket agsipod tayo isuda iti pudno, isuda nga rod iti umay nga pagbiyagan tayo. Iti kayat nga iturong daytoy adal tayo, Pastor Leo ken Pastor Ray, gagayem ken kakabsat. Agsipod ta tao tayo pay lang nga rod anya. Ket umay dayjay panagbasol. Anya iti ebanghelyo, anya iti naimbag adamag nga iti daytoy leksyon tayo. Daytoy nagsurat iti leksyon tayo, ket iturong na kada tayo iti maysa nga kapadasan daan nga tulag. Iti libro ni Zacarias. Adadtoy, dayjay kapadasan ni Josue nga kangatuan apadi. Idi nga nagtader iti sangwanan ni Apo Dios. Ni Josue ket adadjay ket ni Satanas met si tatakder iti makanawan tapno busuren na. So nga dayjay kasalalay ko atay ko. It is now a war. Adat ni Apo Diyos, adat ni Satanas, kuna natin verse 1. Verse 2, ket ni Jehovah kinunana ken ni Satanas. Ni Jehovah babalawin na ka kumao Satanas, when ni Jehovah anang pili ti Jerusalem, babalawin na ka, saan nga isu, daytoy aya iti aluten anap apay taboy. Nakasparigan dito ti bagbagana ket dadto ni Josue, kasalala kayo. Naikabilin ijadalikan. Napura na. Napura na. Agrugin amarunot, ngam gapu iti ayat ni Apo Diyos, nakita na. Ket innala na. Ket makita tayo nga dayjay ayat na, kasalala di danom kuma. Insubsub na. Ket idin nga inaramid na dayjay, nagsardeng dayjay apoy nga mangpuor ken kuana. Dayjay iti ebanghelyo kakabsat nga iparparang ti leksyon tayo. Ket iti nasihat nga buya ditoy, iti verse 3, ingana iti 5, basa man Pastor Leo, iti Zacarias 3, 4, and 5. Zacarias 3, 4 and 5. Ket isu simungbat ket nagsao kadagiti si tatakder iti sangwanan akon kunana ikatenyo dagiti narugit apagan anay na ken kuana ket kinuna ken kuana adtoy siak pinayadayok ken kat ti kinadakes mo ket kawusan kanto tinabaknang apagan anay ket kinunak isaad mo kumat ti nadalos amitra ti ulo na. Iti kasta mangisa adda, iti maysa anadalos amit ti ulo na, ket isu kinawusan da kadagiti pagananay,
Ket ti anghel ni Jehova adda idi asitatakder iti asideg. Dayawin tayo na Apo Diyos kabsat, kada ito nga proseso. At datayo nga managbasol nga in representaran ni Josue. Ket at datayo matin ijay nga sumsumgad, agsipot ti basol tayo. Ket iti naramid ni Apo Diyos inala na tayo, ket iti kayat nga ipakita ni Apo Diyos ditoy, saan nga mabalin nga agkadwa iti basol kanya parabor na. No basahan tayo iti verse 3 kuna na ket ni Josue adda idi asi kakawas kadagiti narugit apagananay ket adda asi tatader iti sangwanan iti anghel. Dayjay iti ladawan kakabsat iti maysang managbasol nga pada tayo. Ket amuyo di inbasan ni Pastor Leo kuna na ket usubin nyo. Ikatin nyo. Ket idin nga itinbilin na ket ikatenda, itinapintas ket dayjay apay Pastor Ray, nga paikan na itimitra jo ulo. Kasto iti kunana kakabsat, iti Zacarias 3, versikulo 5. Ket kinunak, isaadda kuma tinadalus amitra iti ulo na. Iti kasta, nang isaadda iti maysa nadalus amitra iti ulo na. Ket isu kinawisanda karagiti pagananay. Ket ti anghel ni Jehova adda idi asitatakder iti asideg. So nga ti kayat nang nga sawen, Pastor, sa lutsud mo nga mitra, corona. Wen. Iladawan da ito iti ulo. Wen. Nga ti kapapatgan iti ulo, iso da ito'y Panagdesisyon. utek nga iso da yan ti panagkedeng. Wen. Ket amin nga panaggaraw, panagpanunot, ken amin nga ramiden ti maysa nga tao, agturong amin kas nadal tayo ijay panagkedeng. Ken uray pa ijay kuna tayo nga panakareforma ti maysa nga tao. Wen. Aggapu ijay panagkedeng. Desisyon. Wen, agdesisyon. Kas ti inadadal tayo nga inton umay ken ka ti panulisog, masapul nga agkedeng ka, no pasulisog ka, wenno saan. Punana ti Biblia, nagasat ka. No agbalegi ka iti umay nga sulisog ti panagbiag mo. Kas kuna na basa tayo mantatayan nga pagpanawan tayo dagitoy nga kinarugit taapay inawat tayo ti sao nga sao ito sao ni Apo Dios. Agyaman na Pastor. Ket gagayem ken kakabsat daytoy iti pangbukil tayo nga leksyon kada ito adal tayo anya. Amin tayo ket masulisog. Ket agsipod ta datayo ket managbasol, datayo nga rod ket mabalin nga matnag kadayjay nga sulisog, wenno mabalin met nga agbaligi tayo, ket saan tayo nga matnag. No bilang man kakabsat niya, ket masulisog tayo, ket agbasol tayo. Laglagi pun tayo, ito'y kapadasan ni Josue. Saan nga ipalubos ni Apo Diyos nga agtuloy ka nga agbiag iti basol, no di ket di awatin na ka, alawatin na ka kung ti Biblia. Ket into diyan, itaramidin na ipaikat na dayjay narugit apagananay. Ket into no nalpas naikat yan narugit apagananay, ikan na kan dayjay mitra, baro apanunot apanagdesisyon sa nakanton badwan. Agyaman tayo kakabsat kadayjay nga panagayat ni Apo Diyos anya, nga maited kada tayo dayjay namnama, nga adat dayjay parabor ni Apo Dios nga mabalin tayo nga pagtalgedan iti tiyempo iti panakasulisog tayo. Isu nga kunana agragu tayo, dumakkel tayo, ken agbaligi tayo. Gagayem ken kakabsat ket aglipas tayo na niya, ket awisen da kayo nga rekepan tayo dayti panagadal tayo manen, iti maysa nga panagkararag, agkararag tayo. Managayat nga Diyos, agyaman kami. Tayo panang ipakitam, ti ayat mo kada kami. Han mo nga ipalubos, o Diyos, nga mataginayon, nga adda kami, iti panakatagabo mi, iti basol. No di kitit kahit mo nga agbaligi kami. Ket pakpakaasim kami, o Diyos, akas iti kararag ni Ari David. Parsuaem kada kami, iti baro nga puso. Uy na po. Ikabil mo met, iti mitra, iti balegi, iti
ibanghelyom kadagiti pampanunot mi o Diyos. Ket kawusan na kami iti kinalinteg iti anak mo. Dahito iti dawatin mi nga napnuan iti panagyaman iti nagan na po Jesus. Amen. Into no umay nga lawas kabsat namnamaen mi nga ada kay tumanen agkakadwata ito manen. Ket iraman kon ni Pastor Ray ken ni Pastor Leo iti panagyaman ken namnamaen mi nga agkakadwata ito manen. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you.